Ha! The first black superhero wey we see wey him skin black, eh? The guy don comot o. He don cross over. Don cross over. So many things wey we fit learn from this matter. I dey come. This na Area Doctor with me, Dr. Gbenga Adebayo, wey Living Health International and Number One Paddy for Health bring come your way. Na so we wake up o. As I open my phone, na me I check wetin don happen for the world now. I just see the news. Kai! Bossman Chadwick don go. Chadwick Boseman, he don waka comot. The man don die. The man wey we just see, wey dey do Black Panther, wey dey move, wey dey work hard. Somebody say, "Ah, this na the first black person wey I go see, wey go be superhero." Every superhero wey dey think about before, whether na Superman o, whether na Batman o, whether na Flash, whether na anybody, just think about that superhero. All dem skin na white. This na the first black superhero we go see, we go dey see for our screen, wey go become big mega star. And the man just die like that. He just kpeme like that. The thing wey make am shocking pass be say, nobody know say he don sick now. Because the man still dey act movie, still do all kind movie. And as he get that movie, still dey get that kind sickness. The thing wey kill am na colon cancer. Colon cancer. Bad disease. Na him kill Bossman Chadwick. The man no be 60 years old. He no be 70 o. The man no, he just 43 years old. He don comot and he don get am for like 4 years. So that means he get colon cancer when he dey in his 30s. Cancer no dey respect person. So lessons wey I think say area doctor wan bring comot for this life man life be say, cancer, no get respect. E dey kill young people, e dey kill old people. E dey kill people wey dey in between. Even pikin dem, pikin wey been born, wey ever too old, dem fit get cancer o. Children dey get cancer. Old people dey get cancer. Young people dey get cancer. The thing wey dey important be say, make we, when we don dey get sense, say, cancer fit be matter wey fit disturb person, make you go for screening. Matter wey kill this Black Panther superhero, na colon cancer. So make I just talk some things, small, small things about this colon cancer. Make we use am, honor am. Colon cancer, as we see, e fit kill people. And the thing with colon cancer be say, colon cancer, you fit get am, you no go get any symptom. Nothing go do you. You no go know. By the time dem go discover say this man don get colon cancer, e don reach stage 3. That time we say, e don spread pass inside the colon. So e don enter small, small places around am. That one, e don already spread. And by the time dem do something, do something, just dey spread, dey go, reach stage 4, don go far place. Na im that stage 4 mean. The thing don go far, far place. E don enter places wey e suppose be. E don spread widely. At that level, na miracle person go dey hope for. Nothing wey we fit do plenty, plenty for that side. Person fit get colon cancer wey you go dey fine, fine. All that time wey you dey do Black Panther, dey jump about, that disease fit don dey im body. So screening dey very important. If your papa don get cancer before, your mama don get cancer before, your uncle, and you hear say na colon cancer kill am, you hear all those kind things, say cancer kill person wey dey for your family, make you no take am play at all, at all, at all, at all. Abeg, make you go for screening. Dey screen regularly. So you dey go toilet, as you dey go toilet, you dey see small, small blood for your stool. No just take am say na jedi jedi o. Mm-mm. Abeg, make you go check. E fit be cancer. Huh? You just dey lean. People come dey yab this man say, "Why you dey lean na? Why you dey lean na?" Say you dey diet. Meanwhile, they no know wetin you dey struggle with. Abeg, make we go for screening. Make we dey alive. Why we dey talk about screening? You know the thing wey we dey say, if you catch colon cancer and you catch am for the early stage, 90% of people wey dem catch for this level, 5 years time, dem still dey alive. That na the thing wey dey call 5 year survival rate. Make we go for screening. Go for screening. As we do so, e go better for us. Remember I say, if you like this video, abeg, make you subscribe to this channel, make you share this video with your friends and your loved ones. Like, come your way again next time. Make remember I say, life here, e no get duplicate. God bless you.